And some boiled banana and boiled pumpkin and sweet potato. Yeah. Okay. And pear, you know? Yeah. Boy, you know. Just want one and two fix her up and yuh gone a leave. Oh, yeah. Di girl want fix. So wait deh. Natural. All want, all see di things want fix. You know what I mean? Di greatest thing, him get somewhere. You know, di greatest thing, Natural, him get somewhere. You know, yuh seh buy for 1.5 million, 2 million, 3 million. So yuh see, good. So wait deh, so Natural, how this work? Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. A who dat a peep? Sam. Mi always catch Sam a peep. Sam, weh yuh going? Yuh gotta run. Sam, rain just done fall and yuh a come out. Hey, Sam. See di rain just done fall and yuh a come out. Can't wait fi come outside. Can't buy di bed thing. Alright then, Sam. Yeah. Hold on, Rasta Jackson. Yeah. Ah, di only movie star. Yeah. Only movie star. A check out Hero. Hero get one spot, yuh know. Yeah. Yeah, Hero buy him place in di ghetto, yuh know. Yeah, so yeah, check it out. Oh, man, it's serious, man. Yuh know, check it out, 'cause we love dat, yuh know. Of course. Hero have him base fi himself, 'cause him want a place long time. Yeah. Can kick back. Yeah. Right. So now him get him place. Yeah. That's good. That's good. We a go check him out and see wah a gwaan. Yeah. Said we go. Oh, shot. Grateful. I'm grateful. Much of dat good? Yeah, 5 minutes then. Alright. Yeah. Yeah, man, come. So we go check out Hero place, Rasta Jackson. It's good, yuh know, at least, yuh know. So it's the outside of Hero place. Hero! Aye. Hero, it come like yuh haffi go fix a walkway yah too, yuh know. Hero change him entrance. Him a change di entrance. Round di same a yuh. Yuh so small though, Hero. Yeah. Oh, yuh come through. Mi have di video, yuh know, mi thing up already, yuh know. Yuh know. So we a go check out Hero place weh him just buy. Hero just buy him place, yuh know. Yeah. Okay. Much million? Much million, Hero? Yeah? Hero, yuh have whole heap a space inna yuh yard, man. Yeah, man. Wah? Yeah. Hero have yard space. Farming can go on, Hero. Of course. Some little callaloo and dem thing deh. It's a must. Yes, yes, yes. It's a good look. Man, yuh see wah a gwaan. Jeez. Di G's buy him place. Yes. Yeah. Hero buy him place. Yes. A who dat, Supernatural? Boy, Hero. Okay, easy. Just want one and two fix her up and yuh gone a leave. Oh, yeah. Di girl want fix. So wait deh. Natural. All want, all see di things want fix. Yuh know what I mean? Di greatest thing, him get somewhere. That's the greatest. Yuh know, di greatest thing, Natural Hero get somewhere, hero. Yuh seh buy fi 1.5 million, 2 million, 3 million. So yuh see, yeah, man. Good. So wait deh, so Natural, how dis work? A tile dis, yuh know? Pan mesh. Mesh it. Dem mesh it and tile it. Oh, dem mesh it and tile it. So dis now wi drop? No? All these things is rotten. So, that mesh. So it feel weird. Because she a walk pon it. Yeah, it feel weird, but it nuh feel. See, so that's up here. Yeah, look at that jerk. Alright, see here, sir. No, I can read this one. See, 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 see here, sir. Yeah. Yes, sir, I need the floor here, sir. Look at the floor, outside the floor. So Hero, dat one, so what, Hero? Mi tell yuh, a good start fi yuh, man. At least yuh get somewhere now where yuh can at least yuh can rest yuh head down and call. Comfortable. Yeah. Push yuh own key, yuh know. Yeah, man, nobody. Try, yeah. Yuh know, this is Hero. Yeah, man. Yuh know, anything yuh do fi yuh, mi will still a chip in as a team member and a give a straight. Dem seh solid. And the floor and feel so good, man. Oh. Good, man. Dem lumber mek it, yuh know, is bullet, yuh know, dem nuh rotten, yuh know. Okay, yeah, Hero, right deh so. Right deh so, do do. Can put di entrance right round yah so. Yuh better yah so. Yeah. Yes, dem a put in toilet and bathroom. Oh, can put toilet and bathroom inna di hall, yeah. Put a toilet and bathroom. Yeah. Yeah, man, 'cause a Sam did run dis, yuh know. Okay. Him toilet and bathroom. Put it through pan it and everything gone, so. Your PSP, everything and shit, everything gone, so. Like I go out inna di yard, that's all the water out inna di yard. Well, yuh done know, mi seh, yuh at least yuh get somewhere. It's not a house uptown, yuh know. But it's not the uptown ghetto. Yeah. Yuh know, we inna Trench Town, yuh know, Trench Town a uptown ghetto, yuh know, 'cause Trench Town name big over the world, yuh know. Yeah, man. Yes, man. Yuh know, so it's like a uptown ghetto. So it's a good start here, 'cause we know seh when time in so done and fix it, not gonna be like how it is now. Yeah, Brahma tear down this first. Yeah. Put in the window. Yeah. We have to make him tear it down 'cause the window can't go in. No, it can't go in. Show dem the outside. But yuh know seh him haffi go well gears up and mask up fi dis, yuh know, 'cause this is very cancerous, yuh know. Yeah. Dem ceiling are cancerous. Yeah, the dust weh inna it, yuh know. No, asbestos. Ceiling itself. Most of dem lead painting paint dem, yuh know. Lead. Lead paint, yuh know. Lead paint. A gallon of lead paint heavier than a, heavy like a 5 gallon. Yeah. Yeah, a lead. And the size of dem a strip off, man, no? Yeah. They use lead no more. I mean, see, it's a strip, strip, so, yuh know. Oh. They use lead. Type bad still. Yeah. Bad. Alright. Fi frame this is the Hero. Yeah, go on. The window dem a fit inna this, right? It a fit right into this. Basically. These strip mi a tek dem off right round and replace dem back. If yuh try to flash on concrete pon this, yuh never mek sure tek the concrete. Mi put on concrete pon it and drop off. I try just put back board over it, but the board yuh buy fi buy a length of 1 by 6, shot edge, 14. Yuh rip it in the saw and get everything out of it. Two window. But left back, mi can use that spice up this. Yuh think I use And yuh can change that in the future. That can change too. Yuh can black out this if yuh want. Yuh know, Fabulous Brothers mek good windows, yuh know. Yeah, man. Remember dem can mek dem one weh fit right in. Fabulous Brothers. Yeah, Fabulous Brothers can mek some decent. Yuh get window already? Yeah, we get two window already. Oh, yuh buy two window already? So what one yuh get so far? Just the door, the window so far. Yuh buy a door. Oh, see the door deh. Oh, Natural put on the door already. Yeah. And yuh get your window. Yuh know, go want look like that one level door Natural to the way it look. The flooring, and the floor it drop, yuh know. So what dem do, dem nuh really full it up. Dem just tile it. The guy that just tile it same way. I don't think I him tile it, 'cause dem tile a fi him brand, yuh know. Broke up. Him just rig a thing same way. So I left the area fi mi dig back and resurface it and get it good. Well, of course, yuh have to do that. If yuh mek it a place weh yuh call home, might as well just do it the right way and done. And done. Yuh see mi? It drop, it drop and she never fill it up. Just can't be same way. Yuh can resurface it back. Just resurface it back. Yeah. Resurface pon this back and it easier. Now try to dig it up. Right, have a little room. This look like a one little kitchen in there, so. Yeah. Kitchen this. So yuh can frame this up same way fi a kitchen. Yuh see here? Yeah. And yuh can have your little veranda here, yeah, so, and your bedroom. And yuh still have another spot here so as well too. Decent. Mi know weh yuh can put here so. 'Cause even here so can turn the kitchen. Let me tell you. That's the thing. That's it. From the bedroom. Right, so. The floor. Yuh see, yuh block it up, innit? Which part yuh a block up? The side? Yeah. Here? Weh yuh a block? At the side, mother. Oh, this. Okay. Yeah, I said on the front of it. The whole thing, you know. Yeah, but if yuh go block, the whole thing yuh haffi block. Is it? Yeah, some side, yeah, side, yeah. Yeah, some more save up a block suffer. Side, yeah. Right, that's what the side of concrete. Round here so. Block the door here. 'Cause there's somebody here over here, so. But there's an entrance and man a walk through come so. Yeah, so easy. Eh? If I block the whole line, just block the whole line. But yuh haffi dig it down, yuh know. As mi tell yuh, just remove the ply and block up. And block up. And building stay same and block up right up and Yeah, yeah. As they go, yeah. Okay. Flooring can go in just as it is here, the concrete flooring. Yeah, it can go in same way. It's here, yeah. So yuh can do it layer by layer then here. Yuh know, so it depends how the funds is. Can get the block. Yeah, yeah. Yeah, Brahma, man, Brahma want clean this. And clean out, yuh know. Brahma take the whole day, yuh know. Yes, only living Hero. Have his key. Everything something cost. Of course. Hero buy him place. One by six strategy. Yuh want some screw back. Yeah, no, no. Hero, nice back space. We can build inside it. Can get two by four. And have to move on top rail. We use fi top this up here, top part of it. Glass. Glass? Yeah, up here so. You. I don't really know, so, glass. Even the same type of window dem can go up there. Go back up. The smaller size. At all. If yuh go put the whole of dem on, just might as well just use the same window. Put in a window can move on. Put in a blank one. Somebody back it off, yuh know, yuh can close it, yuh know. No, 17. 30. 30. Somebody a shout mi, sir? Yeah. 17 by 30. Shout and see how we do. Gary. 17. Oh, come now. Yeah. Yuh know, I'm standard enough fi dem top part or something. I want to. My glass dem couldn't work out. Joe, that's it. Okay. I use back the same frame and put in glass now. I just use back the same frame and put glass now and put dem stand straight. You know, I wouldn't screw dem blank. Yeah, window, yeah, sorry. Just buy frosted. Yuh see, like how yuh tek dem out, yuh can tek dem out, and yuh carry dem out to the glass man, and just cut the glass and put dem as use silicone, seal dem back, so dem frosted. Same board there. Yeah. Yuh use back the same frame, the original frame, so no problem, and screw dem in, so dem won't turn and lock. Yuh know, open nothing here again. Oh. Just put dem straight up as I fit this. The sliding glass. Don't change that. If yuh change it, yuh haffi buy a window to mek the frame and the size fit. See? And when yuh screw it up, it a fit this now because this also haffi move around half inch more up to fit the window. My record, my record. Yuh understand? So that's what I do. As I seh, yuh need some wire. Weh yuh connect di current, di yellow section over yah so. So a so yuh do it here. A so yuh connect some current back from my current. Yellow box. Run one leg and put mi, that's di whole a yuh house a current. Yellow box. Yuh want a piece a electrical wire and after yuh post up so yuh can get yuh current straight. Yuh see mi come in and plug in, yuh have current inna yuh house, yuh nuh haffi run go to next man fi get current. Yeah, true. See it? Have yuh own. That's all yuh want. Just get electrical wire, something yuh can just draw across and put in. Yuh good to go. Well, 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 hero. This is the start. Yeah, man, it's a start, something great. It's a start. It's a good start for the new year as well. It haffi be a better start than the last year, yuh understand? Because mi want to improve, man, for myself, for my surrounding. So mi haffi push for what yuh want, yuh understand? And dem always seh, "God help those who help themselves." Yeah, so we're just trying to push and, yuh understand? Yeah. Try to do something. Yeah, 'cause, yuh know, at least now yuh have a space, so the greatest part of that, yuh know, give thanks. Can go and pull my own door and now seh, "Alright, a my place." Yeah, yeah. So, yeah, that a go on, 'cause. Why? Such is life, we haffi give thanks, yuh know. Yuh never know where yuh start from, and this is it. 'Cause look weh yuh seh, yuh always want yuh own a space. So yuh speak it into existence, yuh know. So yeah, man. It's here now. Yeah, man. Need a little fixer up, yuh know. So blessings to all the donors, yuh know. Yeah, man, blessings all the time. We see Hero is here. Hero getting, buy him little spot, yuh know. He's grateful, yuh know, in the inner city. It's good a start for him. Yeah, man. So we deh here fi try and support him any way we can as a team member, same way, yuh know, and if blessings can come in for Hero, can help with something, we give thanks, yeah, man, same way. Of course, 'cause any support mi get pon it, mi grateful. Of course, more than grateful, yuh understand? Because yuh know seh we all try. Yeah, of course. None a we nuh really have it. Ah, yeah. We always try push out to try make things better, yuh understand? Yeah, yeah, so, yeah. That we deh. Of course, and it's the living Hero, yuh know, it save lives. Yeah, man. Yeah, so yuh deserve it. Yuh deserve it, yuh deserve it. No joke about it. So. Yeah, man. It's part of it. It's part of your journey. Yeah, man, part of the journey. Yeah, it's definitely part of the journey. So go and continue. Yeah. Try build upon it. Yuh understand? Yeah, of course. Of course. We give thanks. So blessings to all Dream Team, one team. Understand straight. Yeah. Yuh understand? Yeah. And understand, yuh haffi dem overstand. Yeah, man, yuh haffi overstand. A different year, new beginning. Yeah. So last year was understand, this year is overstand. Yeah, man. Yuh overstand? Yuh haffi overstand. Alright then, so thing up great. Natural, yeah, so we on the move, we on the move. Yeah, man, it's a great road, yuh know. Yeah. 1 year I'm off travel, yuh know. True, true. It's a start. Always a starting, always a finishing. Alright. Yeah, man. Yuh put hands and heart together and fight and overcome. Yeah, man, that's what it's all about. True, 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 true. Yes, it's Dream Team, one team. Step in, yuh know? Yeah. Yeah, man. This is where it is. This is where it is. Yeah, yeah, yes. Well, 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 well. Dream Team, one team. Anyway, it's the only real team. And we have Wormy in the kitchen cooking chicken, make it work. And we have the whoa, whoa, whoa. Big up the Love Base Station. Whoa. Number one radio station. Whoa. And we got Wormy in the kitchen cooking chicken, make it work. Jeez. So we have two bad, bad chef inna di kitchen, yuh know. And we make it work. And we give thanks, give thanks. Just a blessing, man. And today is the day. What? For the elderly dem. Dem we cater for today. Yeah. Done know. We nah left for the team member dem. Yeah. Yeah, so today we have the elderly dem. Today we have the Wow Chef, we have elderly dem today. Yes, man. In the kitchen, yes, preparing chicken. And ground provision. And what the ground provide. No rice. No rice. That's what the ground provide. Yeah. So yuh know we haffi big up Don and Tony. Yeah. Don and Tony from Denham Town. Oh. But dem live in New York now. Love, yuh know. Dem a town people, yuh know, so we never dat, yuh know. Blessed love, yuh know. Big up unu self, Don and Tony, yuh know. They are the good way, see. I know which part dem, Yeah, man. I know which part dem come from. Wow Chef place, yuh know. New York. Respect, yuh know. A your place dem come from, dem live now, yuh know. New York. Twice. Yeah, man, New York twice. Brooklyn, New York, yuh know. Yeah, not once. Nuff love, yuh know. Not once. But twice. See the, yeah, Don and Tony must know seh two somebody together. Twice. Twice, yuh know. He says not once, it's together. Two somebody together. So Don and Tony, twice. Nuff love, whole heap a respect, yuh know. Yeah. Next door we same way, yuh know, dem and town come like our town same way. Yeah, man, dem and town, Trench Town, yuh know, yuh know, goes Rose Town, yuh know, Anna Town. Yeah. Yuh name all the town dem. All the same town. Oh, next door, yuh know, so dem nuh far, yuh know. Yeah. Yeah. Right there, so. Two footstep, and I reach here, so nuff love, yuh know. Yeah. Whole heap a respect, yuh know. See it there? And we have the, wow. All right, I know, nice. So Don and Tony can visit the shop, yuh know. I say the place is nice now. Yeah, nice right now. So no more violence. Yeah, come visit the place right now, yeah. Crime free, violent free right now in Trench Town. Yeah, man. And we praying that it stay that way for another million years to come, yuh know? No, I see no more violence again. No more violence for the next. I know the community run nice, I like it. Love it, yuh know, we have all of these, yuh know. Oh, what? No separation, so everything a go good. Definitely. Yes. And it more nicer because guess why? All who from Brooklyn and New, from Brooklyn a come check yuh right now. What, right once? Now. Yeah, man. Twice. Yeah, 'cause see, season coming, yuh know, supposed to joke thing, yuh know. Yeah. Yeah, to the bone. Season up to the bone, yuh see? So tell dem when yuh can. Don and Tony. Nuff love, yuh know, New York, yuh know. Yeah. Once a New York, yuh know, yuh know. Twice. Yeah, and once a year, as mi a seh, once a year during the day, yuh know. As the Wow Chef always do him juggling on the side, where Wow Chef do him chicken neck and chips and him chicken back and fried dumpling. 'Cause yuh done know seh rice, fried ends of a meat, yuh know. Yeah. So yuh done know seh the Wow Chef and Wormy deh inna the kitchen and right through. Yeah, I do some cooking for the kids dem same way, yuh know. Some little juggling pon the side, so yuh know seh dem have kids fi feed same way. Yuh know it goes already, so. So anybody weh inna the area and watch the video, I know seh dem want chicken and chips, chicken back and chips, yuh know, chicken neck and chips. Circle the Wow Chef, man. He's here. Yuh know, him have to survive same way. Him and Wormy, dem have to survive. Right at the HQ, man. Right at Dream Team HQ. Yeah, man. Yes, sir. Every day. Every day. Always look out for the kids dem, but anybody. So up and running for the kids, man. So kids time, man, yuh know. Yeah. So we have fried, so you have fried neck, fried chicken back, fried dumpling. Dumpling and chips, yuh know. Yeah. Fried sprat. And fried sprat. More time, yuh see. All right then. Yuh see, so at the HQ there, yuh know, so Don and Tony. Yeah. Nuff love and respect and, yuh see. So, so Wormy seh, I show dem what a gwaan with the pot then. Everything up. Dem ready fi look on the pot, dem just sell the word, yuh know. Yeah, so it's a pot time then, wow, wow. Yeah, man, so. And chicken, chicken, wow. So what you have here, Wormy? Oh. Ground provide. This is what the ground provide. So we have banana in here. Everything, stomach. So we have the banana in there. Everything in there. Sweet pepper. Sweet pepper, sweet potato. Sweet potato. The sweet potato. Sweet potato. Same way. Done know. And you have the pumpkin a different side. Yeah, 'cause yuh done know that have to deal with different itself. Alright. Yeah, yuh done know it can't afford it if it squash up. Yes. So, Wow Chef always seh the banana fi inna the skin. Yeah. Get the iron. Yeah. The iron. Weh yuh seh, Wow Chef? Why the banana? Wow Chef. Weh yuh seh, why the banana inna the skin? Yeah, 'cause yuh know why the banana inna the skin? Yeah, history time, people. Yeah, listen. 'Cause it give the banana proper. Yuh nuh give dem fi mash out, it just keep it up. Yeah. Yeah, yeah, so it nuh tough, it nuh soft, it just get the right cook weh fi get it steam, the right. Steam, alright. Yeah, 'cause how we see it now, how the banana inna the skin, it's not a town thing, yuh know. It's not a country thing, yuh know. A who thing now? Wait, get a pen, get a pen and your paper. Get a pen and your paper. Don't say it yet. Mi get dem pen and dem paper. And whosoever can Google it. So yuh can tell dem now. It's not a town thing, it's not a country thing. Oh, what kind of thing? Black people, so dem cook dem banana. Okay. So dem cook dem banana. So we go Africa. Same way, see the big man, Africa, the big woman, so dem deal with it. So we, yuh know, we just cut banana out the skin and put in the pot and dem mash out. So it give the water the right. Yeah. Nutrients, weh it want. Yeah, so yuh drink the cup of water now. Yeah. Bwoy, Jah know. Only fi history mi a tell yuh dat. Yeah, Jesus Christ. Alright, yeah, man, 'cause di water itself good fi yuh body, yuh know. Yeah, true. Yeah, man, only fi iron it give yuh body, yuh know. Yeah, man. So, yes, iron. Yeah, iron. Yeah. Water, di pot water itself give iron. So, whole heap a banana skin. Hear dat? Iron. Last time mi see Rosa Rosa lick a man wid a banana skin and seh, and di man seh, "Hot." Man seh, "Yuh mean it hot?" Rosa Rosa seh, "Yeah, it have iron inna it fi true." Yes, iron inna it fi true. Yeah, yeah, man. Yeah. Nah, man, iron like metal, yuh know. No. Okay, food iron. Nerves iron it give, yuh know. Yeah, 'cause it give something good fi yuh nerves, yuh know. Yeah. A whole heap a history, a whole heap a thing, man. Yuh see mi a seh? Yeah, man, so yuh have one ear deh, yuh the only man see ever yuh. Yeah. So, whole heap a history deh, yeah. Whole heap a history, yeah. See mi a seh? Yeah, history pon history. Yeah, man. Marcus Garvey, big up. So. Alright, so we a show dem wah a gwaan now work. Show dem wah a gwaan now work wid di chicken. Show dem. Whoa, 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 yuh know. So wah a gwaan wid di chicken? Yeah, 'cause it's not a town and it's not a country thing. So this is this. Yeah. Well, this look well brown. Well look brown and well look stew. So, so dem call it brown stew? Yeah, brown stew. So it well look brown and it well look stew. So yuh call it brown stew. Now dem time, yuh know, Marcus Garvey and Nanny dem time, yuh nuh have no brown stew, yuh nuh get no brown stew. So yuh have to thank Lasco and Grace. Bring yuh di product dem. Yeah, fi bring yuh di product dem, that's mi a seh. Yeah. Yeah, man, so Maggi and dem thing deh. Yuh have to thank dem company, man. Grub provider. Yeah, 'cause, yeah, man, yuh see mi a seh? Eat a stir, yeah, man, 'cause sure. Yeah, man. I seh red, green, and brown. Yuh have di carrot pon top. 'Cause carrot a go always deh deh. Irish. But di rest a ground product, yuh know, melt away, yuh know. It shall provide. Yeah, man, see deh. Carrot deh deh. A show unu wah a gwaan, man. See deh. Jeez. See it deh. Yuh seh, well, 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 well. So this a di island grill. So this a di uptown national dish, right? Yeah, see, we got island grill. Fi dem brown stew nuh look so. Yeah. Yeah. How it look? See mi, yuh see mi a seh? Half cook. Yuh get a white look, yeah, it a give yuh real original. Brown stew. Oh, Eve browning we a use. Right, browning we a use, yuh know. Yes, yeah, di Eve. Yeah, man, Eve first. Browning, yuh know. Alright, so yuh know seh, yeah, we give thanks, man. I want to smell it through the camera, 'cause mi deh so I smell it. Go on, all boy, all mi a smell it. Want taste it? Alright, so she want taste it now, she a pass inna a plate. Yuh see mi? Yeah, man. I make she taste it, man. Of course. You already go promise her, so yuh have to go make she taste it. There, man. Think about it. Irish, dem nuh easy fi mash out and yuh see mi a seh? Yeah. Alright, see deh. Yeah. Worry yuhself, people, man. Yeah, man, yuh up and running, man. Yeah. Alright. See it yah? Same ground product inna it same way. Whole heap a ground things inna it. So we a get to di element now, yuh know. 'Cause like how it ready now, I said that's a pumpkin. Yeah. This is the pumpkin. Yeah. So yuh look pon di pumpkin, yuh look pon di sun, and di sun colour it a give. Jeez, we seh winter set. Yeah, and di sun a set down, it a give di sun, di sun look. Di set colour. Yeah. And di golden look it give too, so. Whole heap a blessing, man. Alright, so we give thanks to Don and Tony for this blessing for di elderly dem. So yuh know seh dem we go sort out here now. Much love, much respect, yuh know, blessed love. Don and Tony. And we have di avocado on di side. On di side, no. Official. Yeah. So now we ready, we ready fi dem, yuh know, yuh know. Yeah. So we got Dream Team, one team. And it's the only real team. Don't forget, people, dem nuh cook banana, don't take dem out of di skin. Yeah. Iron. Yeah, iron. Yeah. And yuh just look pon di pot water, get a different look, so yuh can look pon di pot water. Belch, make yuh belch. Yeah. Straight. So, alright. Always put di banana inna yuh skin, yeah. Yeah. Love to everyone, man. All down, man. All viewers. Come closer. Yeah. Love to di world. Yeah, man. All down, all subscribers. Love. All family, all friend. Love. Dream Team, one team. Love. Happy New Year's to all donors out there, yuh know. Yeah. Yeah, man, 'cause New Year's coming and we don't tell yuh, no. Yeah. Yeah. Yeah, man, Happy New Year's, man, to donor dem. Enough love same way. Love to di viewers dem, man. Yeah, and thing, man, so. Body fi a live inna love. Yeah, man. Straight. Straight. Yeah, man, people, man, all my fans and everybody out there, Dream Team, everybody. Yeah, man, enough love. Whole heap a respect. No, yo, yeah, twice. Twice. That's di thing there, yuh know. Alright. Where's the Canada? Canada. Yeah, so once a Toronto. And one seh New York. Right. Canada. Twice, yuh see mi? Not once. Twice. But twice. Toronto. Yeah, man, come here, Toronto. Love Beer. Love Beer Station. We nuh joke, we gonna play radio. Play song. Love Beer. Pablo. Whoa. Big up people in England too, coming out of that. Yeah. Yeah, man. So looking forward for Pablo arriving very soon. So I don't know when Pablo comes, the to be continue. Dream team. One team. The only real team. Twice, yeah. Twice. Winston. Alright. Yeah, yeah. Mother, Mother Earth. Evening, Mr. Hello. Good evening. Evening, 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 mama. Hey, I pass. I just pass. Yeah. Yuh see, yuh get yuh aha back. Yeah. Yeah, Miss Dawson, di aha come back. Yeah. Yeah. So di smile look bright. I like how yuh looking fresh. Yeah. Yeah, yuh just fly in so. Stop shit there, man. So give mi something out a di suitcase then, Miss Dawson, man. Alright then, alright, alright. That's something mi know seh mi bless, yuh know. Yeah, man, we just here pass round and give out some meal to di elderly dem. Yeah. Yeah, it goes already from Darren and Tony. From who? Darren and Tony. Darren and Tony, bless up unuself, yuh know. Yeah. For once, food have to cook fi di elder dem, yuh see. From Brooklyn, New York. Brooklyn, New York. Darren and Tony. Many times. Yeah. Many times. Yuh see? Yeah. I never get a chance to tell dem Happy New Year, so yuh can tell dem now. Happy New Year, set speed. Darren and Tony. Yeah. Wish yuh all di best fi dis year. And all di donors. Yes, and all di donors. Sure. Yes, look good, yuh know. Yeah, man, Miss Dawson looking well good. Avocado, pumpkin, banana, sweet potato. Oh, see. Well nice. One a her favorite dem, yuh know. Yeah. She coulda want two, no dumpling nuh left deh, yeah. She nah go left none fi mi. Alright. So Miss Dawson still a make baby dumpling, see mi? Dumpling, yuh like dumpling? Yeah, she fry, di fry one. She, okay. She fry dumpling deh. Oh. Deh, so. Love her dumpling. But we have to put this on top of this. Ali, yo. Yuh know how it goes already. Yeah, man, big up all a di donors dem again, yuh know, yuh see mi a seh? A so it set, man, zeen. Yuh seh rally back off a di ice. Yeah, di trip was nice, yuh know, but I fi just go and endure it, yuh know. Of course. Full joy to see it. Which is right. Next time again, we coulda carry up mi mother. Yuh know, alright. Yuh see? Alright, mama. Ready fi dat trip. Yuh seh yuh have to bring her in a summer. Yeah, she, mi nuh waan bring her in a, mi waan bring her in di right time. Summer, nice summer. Man, too cold fi her. Mi nuh waan bring her in di cold. Mi waan bring her in a summer, she and Christy, yuh know. Alright. Dem. Wow, she get a trip like dat. Alright, yeah, mama. Yeah, alright. Alright, then pass care. Oh, yuh know where it go already. Bless up. Yeah. Big up all a di donor dem, yuh know. Fast Car still deh, yuh know. Love unu. Straight. More blessings, yuh know. A one team we seh, yuh know. Dream team. And di only real team. Real team. Yeah, that. Chips. Chips and chips. Chips. Is this your new home? Yuh never tell mi seh yuh find new home. Yuh never tell mi seh. Yeah, yuh see mi deh here fi already, and this a nice style. Are yuh stylist too? Yeah. What yuh mean? Dem cyaan hold yuh, yuh know, Chips. Yeah, man. How yuh mean? So, yuh not living round there anymore? No, mi cyaan bother wid di problem. Yuh cyaan bother di problem. A just so it, yuh know, a just time, yuh know. Yuh haffi just trust God and live, 'cause God haffi do weh him haffi do, man. True. Mi feel better round yah so. When yuh tek a stop, it coming like a different round yah so far Stacy deh. Different energy round yah so. Yeah, and mi comfortable. Nobody nah too trouble mi. Everybody a come round mi and a seh, "Stacy, mi like how yuh a put out yuh style." Yeah, yeah. Go fi weh yuh want and this and that. I tell mi, okay, now, just trust mi and trust God and live. From yuh trust him and live, it haffi work, right? Yeah, man. It cyaan go wrong. Yeah? Mi a go check yuh up on a different time how we a go talk and reason then, right? Yeah. Yeah, mi a go talk, but yeah, nuh worry yuh head, man. Bye-bye, Michael. Hallelujah. Chips, yuh all get fat. Yeah, mi a tell yuh, stress free. From mi come round yah, yeah, from mi come round yah. Alright, Chips, time up. Yeah, 'cause I give out some food to the elderly, so alright. We catch up, right? Yeah. Alright then. Yeah. Thank you very much. Yeah. Alright, yeah. And some boiled banana and boiled pumpkin and sweet potato. Yeah, okay. And pear, yuh know? Yeah. Brown stew chicken. Yeah. Yeah, thanks. Alright then. So drive good, yeah. Yeah, yeah, man. Yeah, alright. Drive safe. Yeah, yeah. Miss Joyce. Thank you, sir. Thank you, sir. So how mi nuh know yuh age and yuh a mi wife? I get a Morris. Eh? I get a Morris. You get a Morris. How old are you? 52. No, yuh nuh 52, Miss Joyce. Yuh a trick mi. Yuh trick mi already and yuh trick mi again, Miss Joyce. Here, which year you born? She nah go remember. So I seh yuh trick mi last time and tell mi bout yuh a 20. And mek mi run come deh wid yuh like mi a true mi a idiot. Yeah? Much years now mi and yuh left? And yuh still young. 6 years, mi and yuh left. 6 years? How long now we left? Miss Joyce. She seh 49 now. Mi seh a so she trick mi and tell mi bout she a 20. And mek mi run go deh wid her. It's alright, Miss Joyce. It's alright. Mi catch yuh next time. It's alright. It's alright. Yuh trick mi. Yuh trick mi. I shall report yuh. Yuh a joke, mi nah. Report it to we? Don't worry. Alright, don't worry, don't worry. But nuh worry, mi nuh ready fi divorce yet, yeah? Mi gwaan wait likkle bit. Alright. Alright. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.